Wandzani wa Haiba Komori, waishilizi wa Haiba Komori, waangalizi wa honkali wa Facebook wa Haiba Komori, assalamu alaikum. Ngizo za ushangaza, ngizo za usikitisha. Leo, omdjini Moroni, omdjini hitswa wa hentsini, omdjini walo ustaarabu, omdjini walo wandru wendji wasoma, omdjini pvoko ndo mahala walo makazi yaheze wizara, ze idara, mashirika, na elikoni ya hentsi. Ukaya pvo tasi, ramiloka wasomwa hitima, harumwa Moroni, hasababu gari la hazi lahe mairie, parisa taarifa au barua yandzihwa ne préfet, yakaupveshea bwana Abbas Mohamed El Hadi, woyi mdzima harumwa mahalmashawiri wahe commune, waziri mzamani, ukaya kapvatsi ruhusa ya usoma dua, iyo ika hitima, wandru wendji wakahamba leo pvo Badjanani usomdji. Apvo ndo wasulila. Ikao mdji wa Moroni waswili harumwa mashindano ya kisiasa, ze ndrongoo zende harumwa hitima. Apvo djama ngaritsabuhao, au wotsi ura Mungu. Ura Mungu ndo wakati pvwapvira ndrongoo, mndru katsina ntsida, ndrongoo za dahoni, mndru ahibiwa, mndru katsudjuwa, mndru hazikaza kwa Mungu dju. Ze ndrongoo zipvirao zinu, pvwambilwa ukaya gari litra mndru. Eyapvo, eke hitima ihisa, apvo kapvatsi zorenda, kapvatsi polisi, kapvatsi utundi, kapvatsi ndrongoo. Mana ndugu ya handani, ndo hambilwa ukaya ngapvafanywa utafiti wandru wanu wa uzito. Sha hitima harumwa ndrongoo djama ndazi. Yo djama mndru ngwambo uka karitsina zurenda. Haya. Hauchezo boneso. Ngamdjo harumwa le bundjilio lambilwa uka lizilwa leo pvandjo. Omdji unu ngari mivurano mindji ya kisiasa, no kazidjarendeha za kisiasa. Sababu hindri? Anu izo rindao harumwa mdji, hususwan ndo shababi wa mdji wa rambi madji, ngarandzo ritekeleze ndrongoo kapva. O harumwa mdji, majumba ya djumuru muhao, wandru wa aswili wontsi pia walawa. Enga sina mpango hindri. Pvanu waka maha mindji hata kiasi, maha 1980 dja wa mwesheleo, apvo ngami Ulaya, riparo likiwa baadhwi wandru urende iho, mana pvwandisa fikira ya harumwa mdji zila nyumba zaka zarantsiwa, zaka za wahindi, warabu, watawa, baadhwi mapinduzi. E wandru wafanye. Apvasa ni wandru ngudja ngodo waono ukaya, e harumwa mdji yo nge vurao wandru. Zihwi na zihwi wafanyao hazi, ila aswili ya oho mdji ngo pvale. Yo karitsina hata. E makadara waho mdji unu, karidja paro shinda rakantsi za sabuzi, ngapvo wakati zaka ufikiriwa. Karidja paro shinda rakantsi za sabuzi, namba ka ezila nyumba za aswili zahatru ngarifanyao. Idjo shinda hurengeziwa na misaada ya sirikali na misaada ya pvondze, mbapvi yahatru, mfano. Halafu wake ziwanda, wake butiki, maluka mbapvi ya luxe yadjo urengeziwa, e namna iyo. Izo zontsi pia zo shinda zifanyike kasufanya. Ele kala wenda rafanyao dje. Omdji unu, Mi uredjei nkado zindji, rikubali uka leo embouteillage, embouteillage. Et plan de circulation. Omdji unu, amilo kado mdji hitswa. E lycée d'État Said Mohamed Cheikh, na mwende mwangaliye zinatija zahe bac. Ukaya yo irende hado mahala, tashela pveha wandru watso udjishinda. Apvo nge, narikirabe ukaya omdji unu, mashababi wastaarabu waho mdji unu, wakentsi wajadiliane, sha ha maendeleo ya mdji. Namba uka ngilazimu yo wandru watafautishe omdji wa ada na mila, na mdji wa aswili, ne capitale, omdji wake wa pvasa. Izo ndrongoo mbili. E tafauti hindri ni, omdji wa ada na mila, ngona mila, mndru ngudjo ukaya, mi mdji fulani, na mndru kadha, rihusiana fulani, ngapvo irimu, ngapvo mashuhuli, ngapvo wadjolola wanu, na watsodjolola wanu, izo zontsi pia iyo tarehi, pvoko ihe ni mndru ngena ufahari wahe. Ngapvo mdji capitale, haina mkazi wa Komori ya balighi, uyeshi Moroni zaidi ya mezi 6, ye ukana haki ya hamba uka ngwandzo yake maire Moroni, hau député Moroni. Labda kana uvotiwa ni mndru. Sha iyo haki yahe ya kidaula. Eni mndru Moroni, yahenda, yakentsi mezi 6, reka hakodi, reka haundru, haina mdji wa kikomori, apvo iyo haki yahahe, hamba ukaya, ngwandzo, eka ngwandzo, yake maire, hau yake député. Labda ngudjo djivotiye ye basi, hau yake kadjivotiya dotse haki handji haro msutuni. Sha iyo haki ya daula, apvo umdji wahahe. Haya. Apvasa, pvanu narudwamba ukaya eka leo e makadre wa Moroni haina mraya walawa. Eka wadja pvaya ngarendo ridjuso wazee, amba kana mliwani, apvo ndo risoka ya. Karitsi wo wana, wala wakati wa utrendeya wana. Pvanu wazee, wafanya zahao, o wakati wahao wakana zidjana. Ngapvo wazee walo pvala maha 20 yahao, maha 25, wakana dhwamana 30, wafanya ndrongoo zindji. Wazee ngaridjo kuwaredjeyi ha fikira, ha buswara. Zanda na mila ngapvo walo no ustaarabu wa pvasa. Apvo wohenda warinika la maarifa hao. Sha tsi kaya ridjiro wambiyo kana mdru trende, apvo. Anu, aluwaze ndrongoo zo mi mze. Anu mndru nguzo wala walo na 40, 50. No mwando wa 30. Sha, na wunu wazee na mtsikubali pvanu, haina wakati mtsodja mdjusiwa. Eka leo mndru hamba uka ngwandzo nde wane nkodo za siasa, hau mbwana za siasa, na eke apvo hatimu ugabili haina mndru. Sha tsi djabu zisa o wazee, ukaya mdjuhe mwende mwaone raisi fulani, waziri fulani na waziri fulani. O wazee ushindi wadjusiwa. Ha hindri, ndo wakati rihadisiyo, haina ndrongoo yahusu ula uasuli yaho mdji. Anu pvo ushinda pvwakaya mahadisi, mikataba, ya ukaya e mabango ya mndroni ngari yafanyao. Nadzo yarengeza tarehi yao, misihiri ya tarehi mfano. Hata urumilwa hayo, ukaya ngapvo katiba lahe mairie, laho waziri fulani la gouvernorat, no mdji wa Moroni, shila ikao sha aswili. Isho sho shinda shikao sha mdji wa Moroni. Waho aswili yaho mdji. Izo zontsi pia zo shinda zifanyishe. Ani tsi mambia ukaya, ngapvo ntsi iho Angleterre, na tsi Angleterre basi. Zentsi zendo usoni harumwa ustaarabu na udjizi za Ulaya, Scandinavie na inu ontsi pia. Pvona zikao za mila, pvoko zo stehilwa, zo henda zishiliwa, ha ndrongoo zindji. Sha ne, na kirayi. Uka ze mbwana zahatru leo, ni mndru atsitswenda djusa mdjomba, na uwo apvo mndru katsumstehi, apvo mndru nde shombo. Ngarandzao, ridjerishe ukaya e mairie ya Moroni ilo apvasa, ngwaona barnamaji ya maendeleo yahe maha mitsanu, au maha 10 idjao. Haya. Rishindane hizo. Eka wandru wa mdji wakazi ngwatsanganyihao, na waparo ntsi pia wandru wadjo wafikiane ukaya ezitrendwa muhimu, ele bundu muhimu laho mdji unu, harumwa emaha 10 idjao hindri. Wafikiane, ngapvandzo ndzia kadha, ngapvandzo eporo pvafanywa namna kadha, ngapvandzo likoli namna kadha, ngandzo unono wake kadha na kadha na kadha na kadha. Halafu wakati ila, ezama za siasa, owandru wandzo waongoze mdji, washindane ukaya inde namna mimi ndjoka ufanya hata riwaswili haraka, rifanye zaidi, rifanye ndjema ha zinu na zinu. Sha tsi haki ukaya mndru katsuishiya dhwamana yamba ukaya pvanu Mroni ngasi wangapvi, owandroni, omshahara mwaye wa mndru Mroni namna kadha, enamna dje rifanyao uvolovolo hukane urahafu zaidi, eshindru shamba nishende namna kadha. Izo karitsuzishiya hata. Sha ndo wakati ndami, ana, hata, halafu ridje ridjusiwa uka wandru, apvasa rema ne badiri hata, wandru wafe pia, wakati la mdji ngodjo ka ule ngwaliyo. E ule udjizi. Anu udjizi kena ukaya, udjizi wa sharia za voti basi. Basi wandru wasala wa harumwa ze voti. Sha enamna hindrini wafanywa hazi ho mdjini Moroni. Enamna hindrini ushababi wala ulio mdjini Moroni wasaidiwa wandje hazini hano kudjamalizo. Izo ndizo nandzurishi. Sha uka usiku ili wadhumaniwa dua, hitima. Ndjema sisi wandru ralaaniwa. Kweli, na sihiro ndo wasomeni dua zao. Rilawe harumwa laana iyo na la duma hala raridje. Amandzo nikasema, ha usikitifu. Ka ngasina dhwamana nkuu, maana unu ndo mdji hitswa. Inu, omdji unu, nde nyungu ipishiwa o Ukomori. Ngapvo ndrongoo zindji, si wakazi wa ho mdjini unu rarithi, no waritrendeya, nde mastehi, ni mahaba ya ho mdjini wao ha wao. Na hususwan ufanya hazi. Leo, kapvatsi mashababi wa mdji wo mno, mdjini Moroni wadjoshinda wakentsi, wadhukuru waishiyane uka mndru kadha, mndru kadha natekeleziwa, natrendeziwa. Le dzina lahe likaziwa mahala kadha. Enamna ridjoka udjulana, he miraya, ndeka ngaritsanganyihao ha zitrendwa. Ndeka walo samfili hadjokaya, ngapvafanyahao ndrongoo kadha harumwa mdji, udjokaya ngapvafanyahao ndrongoo kadha, zilima djuu, pvoko zo na faida hatru zontsi pia. Ende namna ridjo kutsanganya. Leo kapvatsi harumwa mdji, na miraya pvondze, na rilawe ze complexes zontsi pia. Owandru walo wamiliki harumwa mdji wao tsi wandru wazaliwa iho, owendji wadjeni, hata tsi Wakomori randzi. Na apvo ngasina ze dhwamana zahatru ya ukaya, sisi razalwa iho rifanya hata ya harumwa mdji, itsitsoka makaburi, hau itsitsoka hurwa. Ilo maana tsoka monesa, bula ustaarabu wahatru, ne mastehi yahatru ya harumwa mdji. Ndo kari rifanye mbapvi zafanyiwa, zilo pvala nyuma ha djana djana, rifanye zaidi ya napvo. Bahi, amkirani. Eka gari lipvisiwa, rambilwa ka polisi hau gendarmerie ngefanya no ukana, afanye utundi. Eka ngapvo wandru wahibiwa voti, wake e mashtaka na namna zaendelea. Mi ngamzambo pvanu mana kapvatsi uzamba. Tsizamba, nkado zindji ukaya ngamlaumu hata ila sirikali ya juu, e mana namna nionao, ndo ukaya wa mroni ngwazinisiwao. Ili watsidjukaya mkontsi wa kimroni wa holiza mdji, udjo ustehilwa. Sha inu mndru atsunambila ukaya, ola hibi, ola fanya djao, ola fanya djao, hata rivura napvo, hata basi. Au mwiso, hitima. Enge sirikali ikahandza wakentsi mndru wa hauza sabuzi, bahi wadjoka wa mhandzi. Ewo tsudjo uhiba voti wa mahala wandzao wontsi pia, tsinda inu basi, halafu Moroni haindi. Pvo kwatsi wandru wendji, pvo tsaka uvoti. Baina lawe harumwa le butsi linu rigabiliane ramiza kweli. Sha eze kweli kazina hudja. Pande wa shinda nao, kwadjaka ntsi wameka e Moroni inu, ngamina ndrongo kadha na ndzo zifanye na zifanye, o ustaarabu, o udjizi waho wana ndrongo yapvo, wo ushinda wamba uka ngaridjo fanya ndrongo kadha, ha mapesa kadha. Wakati la rishinda ni haizo, sisi wadjomba, wazee riko dingoni, wakati la mndru kudjona ba mndru ngo woyi, ba wendi mwana mwanamshe, hau hindri nizo ntsi pia zo haki. Sha zitsidje za hitima. Ba ha sababu ukaya ze idara kazitsufanya ze hazi zao. Ba ha sababu uongozi kwatsushinda warambia ukaya e maendeleo ya Moroni yahe maha mitsanu idjao kumendi. Ba e sirikali ya juu, ngwao yapvo ngwatsongo utunda ka leo nambe uka wende wahangu, wewe enda fanya djadha uka, kadha ba wende wahangu, halafu reka apvo. Ridjuwe, mfumle nambe uka, ngaremane uhitima sontsi pia. Exemple, na undringa mimi na wala nimdjuwa hao nontsi pia. Bon. Sisi rusomwa ne ziduwa na ze wahatru, za uyeba, remalambe, reniambi, rumdji unu. Bari iyo karina urantsi mdji unu, na si karina kaufanya siasa. Hata. Sha karina kaurantsi mdji unu, udotseshewa, ukali mdji wa hize hitima ni babiri basi. Katabu mabutse.